Ha? Pero para makumpleto ta, ito nga auto, kinahanglan. Good morning. Ako ngay-an hi Life Coach Paul. Tikang kasimbayanan. So, an kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami kaupod nga mga pulis, mga taga-PDEG para la hira magsumat parte han ira programa ha PNP. So, yana bangin humabol la hira. And then, nabatasan po naton every Monday, Wednesday, Friday, may-ada kita morning devotion. Diri la kita dinhi ha may DSWD may-ada morning devotion, may-ada kita SSS, PSA, City Health, ha Matia, ngan EverMC gihapon. So, yana ha, pagkayana nga aga, ako naka-assign han aton morning devotion. Kon may-ada kita pakiana regarding han aton morning devotion, mababaton ko la tiya kahuman han aton morning devotion. So, yana, kon may-ada la kita cellphone, ginaagdat man kada usa nga i-silent la anay naton aton cellphone. Check ko lang. Okay. Tikangan, hello. Tikangan pa naton hin pag-ampo aton morning devotion. Ipiyong ta naton mata, dikot an aton ulo, mag-ampo na kita. Ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga. Salamat han proteksyon ngan gugma ngan grasya imo ginhatag ha amon yana nga adlaw. Nagpapasalamat kami nga ikaw an naghatag ha amon hin morning devotion para kami makabati han imo pulong. Tuguti kami makaintindi han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan. Ampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, yana, an Biblia, asya gud an pulong han Dios. Kadam-an ha aton, kada balay, may-ada gud Biblia ha kada balay. So, yana an Biblia, nagsusumat ha aton na an kada usa nga tawo mag-aatubang hin kamatayon. So, karuyag sidngon, diri kita permanente dinhi ha kalibutan or ha babaw han tuna. Siring pa nira, lumarabay la kita. Baga la kita hin kandila. So, siring han pulong han Dios, kahuman mamatay an usa nga tawo, mag-aatubang hiya ha Dios, ngan dida huhukman hiya han Dios. So, kahuman han kamatayon han tawo, an Biblia nagsusumat ha aton na may-ada langit ngan impyerno. Okay, an langit, asya tiya an ginhadian han Dios. So, yana, pinaagi han Biblia, nahibaro kita nga kinanhi ha kalibutan an aton Ginoo nga Jesucristo. So, asya gihapon an sumat ha aton han Biblia nga gintagaan kita han aton Dios hin katalwasan. So, yana, an pakiana la naton dinhi, ano an rason kay ano an Dios nag-offer hin katalwasan ha aton? Kay ano gintagaan kita hin katalwasan pinaagi kan Jesucristo? Ano an nakita han Dios nga rason? So, may-ada nakita an aton Dios nga rason nga sanglit kinahanglan naton hin katalwasan. An iya nakita, an kondisyon han tawo ngan sitwasyon, diri maupay. So, pakakita niya han aton kondisyon ngan sitwasyon, gintagaan kita niya hin katalwasan kay amo it aton kinahanglan. So, an pulong han Dios gihap nag-iistorya nga an aton permanente nga may-ada kinabuhi an aton kalag. So, ini nga aton lawas, diri niya permanente. So, ini nga aton lawas, mag-aatubang ini hin kamatayon. Pero an permanente nga may-ada kinabuhi, an aton kalag. So, yana, ano an rason, ano an nakita han Dios na an tawo nagkinahanglan hin katalwasan? Babasahon po naton ha Roma Kapitulo 3, bersikulo 10. So, siring dinhi ha Roma 3:10. Roma 3:10, "Sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong." So, sumala han nakasurat. An karuyag sidngon han nakasurat, pulong han Dios. So, sumala han pulong han Dios, Waray kuno bisan usa nga matadong. Han una, han diri pa ako nag-aaram han pulong han Dios, hunahuna ko, matadong ako nga tawo. Kay waray pa man ako may nga kaprisuhan, waray man lat ako ginpatay nga tawo. So, baga buotan man ako. So, an akon hunahuna, matadong ako ha atubangan han Dios. Pero yana, pakabasa ko hini nga pulong, nga nasiring an pulong han Dios, sumala han nakasurat, sumala han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. So yana, ano an rason kay ano nakayakan an Dios na bisan usa waray hiya nakita nga matadong? So, babasahan naton ha Roma 3:23. Roma 3:23, siring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. So, an rason kay ano waray bisan usa nga matadong, kay tungod nga nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. So, yana, siring han pulong han Dios, nakasala an ngatanan. May-ada ko la pakiana, may-ada ba didi ha aton waray sala? Alsan kamot an waray sala. So, karuyag sidngon, tinuod an yakan han pulong han Dios nga nakasala an ngatanan. Tungod hito, waray hiya nakita bisan usa nga matadong. So, yana, ano it karuyag sidngon hit sala? An karuyag sidngon hit sala, pag kita nga mga tawo, sumupak ngani kita han balaod ngan sugo han Dios, an resulta hito, sala. Diri ngani kita makabuhat o makatuman han balaod han Dios, an resulta hiya, sala. Han usa han mga balaod or sugo han Dios, tinatawag na Ten Commandments, 10 nga sugo. So yana, dida ha Ten Commandments, may-ada dida usa nga sugo nga nasiring adto nga, "Thou shalt not steal." Kon ha Waray-Waray, ayaw pangawat. May-ada ba didi ha aton na waray pa makapangawat bisan makausa, tikang kagutiay? Piso, lapis, papel, candy, chichiriya, mulayan. Waray pa ba maka-experience? Kon naka-experience ka makapangawat, bisan la gutiay nga butang, karuyag sidngon, waray ka makasunod han sugo han Dios. An resulta hito, sala. Okay? So yana, ano an problema kon nakasala an ngatanan nga tawo? Ano an problema kon nakasala kita? May-ada ginhatag nga dako nga problema an sala. Na sanglit, an balos han Dios, gintagaan kita hin katalwasan. So yana, ano an ginhatag ha aton nga problema han sala? Babasahon naton ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Siring ngadi ha Roma 6:23, kay an bayad han sala amo an kamatayon. Tungod hini nga sala, nagkaada na kita hin kamatayon. Karuyag sidngon, kon waray sala, waray unta kita kamatayon. May-ada panahon dida ha Biblia nga an tawo waray kamatayon, kay ito nga panahon waray pa nakasala an tawo. Ano ito hiya nga panahon? An panahon nga nakadapa hi Adan ha sulod han Garden of Eden. Ginbutang hiya han Dios dida han sulod han Garden of Eden. Kaupod ni Adan an Dios dida ha Garden of Eden. Han nakada hi Adan ha sulod han Garden of Eden, may-ada ginhatag han Dios nga sugo kan Adan. Okay? Ano an ginhatag han Dios nga sugo kan Adan? Siring han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan nga bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han adlaw nga ginkaon mo ito an bunga, sigurado gud nga mamamatay ka." Asya an yakan han Dios kan Adan. Maaram na kita han istorya, ginsulay ni Satanas hi Adan. So yana, kumaon hi Adan ngan hi Eva han bunga han tree of knowledge of good and evil. Tikang hadto, nakasulod na an sala. Tungod hadto, nagkaadan an kamatayon an tawo. Namatay hi Adan ngan hi Eva. Tanan kita napailarom na ha gahom han kamatayon. So yana, labot la nga nagkaada kita hin kamatayon, an sunod nga nahitabo ngadto, tikang nga nakasala hi Adan, kay tungod nga waray hiya makasunod han sugo han Dios nga ayaw pagkauna an bunga han tree of knowledge of good and evil, an natabo kan Adan kay tungod nga nakasala hiya, ginpagawas hi Adan dida ha sulod han Garden of Eden. Hin-o nagpagawas ha iya? An Dios. Kay tungod nga nakasala hiya. Han panahon nga waray pa makasala hi Adan, nakada hiya sulod han Garden of Eden, kaupod an Dios. Pero han nakasala na hiya, ginpagawas na hiya han Dios. Makikita naton, tungod hini nga sala, an relasyon han tawo ngan han Dios hirayo na tungod hini nga sala. Kay tungod hini nga sala, harayo kita ha Dios, karigsigon gihapon. An Biblia nagpapahibaro ha aton, kon kita harayo ha Dios, napailarom kita han kamatayon. So, tungod hini nga sala, nagkaada kita hin kamatayon. Kay amo ito iya han bayad han sala, kamatayon. Mahintungod han kamatayon, may-ada iginyakan dida ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Babasahon naton. Nasiring didi ha Ginpadayag 20:14, "An lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon." So, an pulong han Dios nagsusumat ha aton na an impyerno ikaduha hiya nga kamatayon. Posible an tawo mag-atubang hin duha nga kamatayon. So, yana, karigsigon kasangkayan ko, asya ini nakita han Dios han aton kondisyon. Tungod hini nga kondisyon, gintagaan kita hin katalwasan, kay ano, nakita han Dios nga an tawo nagkikinahanglan hin katalwasan. Tungod hini nga sala, didi ha, kuan, ha Tacloban, may-ada kita mga balaod. Han usa han mga balaod dinhi ha Tacloban, asya gihap, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo mahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya isulod ngadto ha prisohan. Yana ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga masiring hiya, "Judge, ayaw ako pagprisoha. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisohon la gihapon hiya han judge kay an rason, nakasupak hiya han balaod. Asya ini an nakita han Dios han aton sitwasyon. Tungod ini nga sala, an tawo tikadto ha karat-an, tikadto ha impyerno. Tungod nga han sala, kay asya gud an bayad han sala. Kon nakasala kita, waray kita makasunod han balaod han Dios, asya ito an aton destinasyon. Pero waray kita pabay-i han Dios. Maupay an Dios. Nakita niya han aton kondisyon o sitwasyon na kita natikadto na ha impyerno kay tungod nga asya iton bayad han sala, asya iton nakasala kita. Ano an ginhimo han Dios? Nag-offer hiya hin katalwasan. Iya iginpakanhi hi Jesucristo. Labot la nga an rason kay ano niya ginpakanhi hi Jesus para magkaada hin katalwasan, may-ada pa usa nga rason. So, hin-o man, ano pa man an iba nga rason? An makakabaton la ito, an aton Ginoo nga Jesucristo. Pabasahon naton ha Juan, Kapitulo 3, bersikulo 16. Siring ngadi ha Juan 3:16, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan." Ito nga pulong, tikang ito han aton Ginoo nga Jesucristo. Asya ito niya ginyakan kan Nicodemus. Yana, siring ni Jesus kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo dinhi ha kalibutan, nga iya iginhatag an iya usa la nga Anak. Ito nga usa la nga Anak nga iginhatag han Dios, asya ito an aton Ginoo nga Jesucristo. Okay? An ikaduha nga persona han Dios nga pinaagi kan Jesus, nahimo an langit ngan an kalibutan. Tanan nga butang nahimo pinaagi kan Jesus. Siyana, makikita naton an syahan nga panuyo han Dios. Kay ano niya ginpakanhi hi Jesus? Para kita pasabton o pahibaraon na nahigugma an Dios ha aton. An pag-abot ni Jesus dinhi ha kalibutan, pagpapakita hiya han gugma han Dios ha aton. Kay kun waray maghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesus. Pero kay tungod nga may-ada hiya paghigugma ha aton, kita nga mga tawo nga makasasala, makadamo ka beses nga nagsisinayop, waray makasunod han sugo han Dios, may-ada la gihap hiya paghigugma ha aton. Okay? Bisan diri man kita naghihinumdom han Dios, bisan nangalimot na kita parte han Dios, pasalamat kita na an Dios may-ada la gihap paghigugma ha aton. Iya iginpakita an iya paghigugma ha pamaagi han pagpakanhi niya kan Jesus. Asya iton gusto ipasabot ha aton han Dios nga nahigugma hiya aton. Ikaduha nga panuyo, nasiring hi Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara kundi magkamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. An karigsidngon han kinabuhi nga waray katapusan, katalwasan. So, yana, maaram kita hin rason kay ano an Dios naghatag hin katalwasan, kay tungod han kondisyon han tawo, na an tawo natikadto na ha karat-an, nagkikinahanglan hin katalwasan. Paano naton maaangkon ini nga katalwasan? Siring ni Jesus, an matuo ha iya. Kon may-ada man tumuo kan Jesus nga ginpadara hiya han Dios para han katalwasan nimo, na kon may-ada man tumuo kan Jesus nga hiya an imo manunubos, hiya an Ginoo, siring ni Jesus, makakaangkon hiya hin katalwasan. Mahintungod han pagtuo kan Jesus na nagreresulta hin katalwasan, siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. Siring niya, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." Han nakanhi pa ha babaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya iginsusumat ha mga tawo. An iya ginsusumat, an natuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. Yana, an mga tawo liwat nga diri matuo kan Jesus, waray katalwasan ha ira. Kasi an katalwasan, available la hiya, para la hiya han mga tawo nga may-ada pagtapod kan Jesucristo. So yana, asya iton gusto ipahibaro ha aton han Dios, na ini nga katalwasan, maaangkon naton kon kita matuo kita kan Jesus, nga ginpadara hiya han Dios bilang aton Manunubos ngan Ginoo. Mahintungod an katalwasan, nasiring ha Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Babasahon naton an Efeso 2:8-9. Siring ngadi, "Kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." Siring han pulong han Dios na an katalwasan diri naton binuhatan. Karigsidngon, diri tikang ha aton buhat an katalwasan. Diri tikang ha aton kaburut-on, diri tikang ha aton buhat, diri naton ginkapuyan, diri naton gintrabaho an katalwasan. Gintrabaho la hiya han Dios pinaagi kan Jesucristo. Siya na, an ginhimo han Dios, ginpakanhi hi Jesus, namatay hi Jesus para han aton mga sala, para han mga sala han mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya. Namatay hiya, kahuman niya mamatay ha krus, iginlubong hiya, ikatulo ka adlaw nabanhaw hiya. Han adlaw han iya pagkabanhaw, may-ada mga tawo nga kumita ha iya. Okay, usa na ito hi Apostol Pedro, an 12, may usa ka higayon nga sobra ka 500 nga tawo nga kumita nga buhi an Ginoo dida han adlaw han pagkabanhaw. Urhi nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Kon makadto ka yana ha Israel, ha lubnganan ni Jesus, waray ka didto makikita nga lawas ni Jesus ngan bukog. Kay ano, nabanhaw hiya, nabuhi hiya tikang ha kamatayon. Kon maadto ka ngani ha Luneta Park, aadto didto lawas ni Jose Rizal. Pero kon maadto ka ngani ha lubnganan ni Jesus sa Israel, waray didto iya lawas kay nabanhaw an aton Ginoo. Tas asya gihapon an ginwawali nga nagpapamatuod an mga apostol, an mga tawo nga kumita nga buhi an aton Ginoo, diri patay. An aton Ginoo nalingkod yana han tuo han aton, han Dios Amay. Kay nasiring hi Jesus, mabalik hiya. Ikaduha niya nga pagbalik. Han adlaw han iya pagbalik, asya iton adlaw nga katapusan nga adlaw. Siring ni Jesus, han iya ikaduha nga pagbalik, an matatabo, magkakaada hin pagbanhaw. Duha ka lain nga tawo an babanhawon han Ginoo, an diri matadong ngan an matadong. An diri matadong, asya iton mga tawo nga waray gud tumuo kan Jesus, waray pagtapod. An resulta hito, diri ka magigin matadong ha atubangan han Dios. Pero an mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesus, tumapod, an resulta hito, nagigin matadong ka ha atubangan han Dios. Okay, kay ano, hi Jesus kasi, pinaagi han iya kamatayon ha krus, hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala para han mga tawo nga may-ada pagtuo ha ira, diri na hira magbayad han penalidad ngan mag-atubang han sirot han sala. Kay ano, an ira na manunubos nga Ginoo nga Jesus an nagbayad, amo an rason nga namatay hi Jesus ha krus. So, asya tiya, siring ni Jesus, han iya ikaduha nga pagbalik, an iya hihimuon han mga tawo nga diri matadong, siring niya, iglalabog hira impyerno, pero an mga tawo nga matadong, an tumuo ha iya, siring niya, tatagaon hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body. Pareho gihapon an lawas han pagkabanhaw han aton Ginoo. Ito nga glorified body, diri na tiya mag-aatubang hin kamatayon. Diri na tiya makakaabat hin sakit. Ngan permanente mo na kaupod an Dios. Asya iton matatabo ha urhi nga adlaw. Yana, an pag-abot ni Jesus, okay? An iya kamatayon ha krus, siring han pulong han Dios, an katalwasan, diri naton gintrabaho, diri naton binuhatan. Gusto ipasabot ha aton han Dios na kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Kon waray an bulig han Dios, kon waray an iya gugma ngan grasya, waray kita katalwasan. Pero kay tungod han iya gugma, nagpakita hiya hin gugma ngan grasya, nagkaada kita hin chance nga makalikay ha impyerno, ngan makabalik, makaupod an Dios, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Asya tiya an rason. Yana, nabatian naton ini yana nga pulong han Dios, ano an gusto nga balos han Dios hini? An gusto han balos han Dios, babasahon naton ha Hebreo Kapitulo 3, bersikulo 7, 8. Last verse. Siring ngadi, sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, "Kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada pag-aghat ha aton an Dios. An iya pag-aghat ha aton, kon mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, an iya pag-aghat, ayaw naton patig-ahon an aton kasingkasing. Kadam-an dinhi ha Leyte ngan Samar, kadam-an na ginyayakan han tawo, pag usa nga tawo diri namamati, diri natuod, kadam-an an ginyayakan, matig-a it ulo. Iba liwat ha Israel, iba kasi it ira kultura ngadto. An ira, pag it usa nga tawo diri namamati, matig-a, diri natuod, tawag nira, diri ito matig-a it ulo, matig-a it kasingkasing. Siya an pag-aghat ha aton han Diyos, diri na naton patig-ahon an aton kasingkasing kon makabati kita han iya boses yana nga adlaw. Yana, waray maraot kon papamatian naton an pulong han Diyos. Waray maraot kon matuod kita han pulong han Diyos. Ini nga takna ginpapahinumdom ha aton han Diyos nga may-ada kita kalag. Ayaw la pagtagaa hin importansya it imo lawas. Gusto han Diyos nga tagaan mo gihap hin importansya an imo kalag. Kay an imo kalag waray ito kamatayon. Pero an imo lawas nga may-ada ka, may-ada hiya kamatayon. Diri la kita maaram kon san-o ngan ano nga pamaagi. Pero maabot an adlaw na an imo lawas mag-aatubangi hiya hin kamatayon. Pero an imo kalag waray. Sanglit gusto han Diyos nga tagaan mo hin importansya an imo kalag. Ngan labot la ito nga aanhi kami yana dinhi para pag-aghat ha iyo nga magkaada kamo ni Kristo ha kasingkasing pinaagi han pagtuo ha iya, kasi labot la nga makakalikay kamo ha impyerno, makakaangkon kamo hin katalwasan, an usa nga resulta, pag it tawo may-ada Kristo ha kasingkasing, nagkakaada hin pagbabag-o. Ito nga pagbabag-o, pagbabag-o ha kaupayan. Damo akon kakilala nga mga tawo nga dati nga adik ha illegal nga droga, hugador, parahubog, pero tikang nga nagkaada hira han Kristo ha kasingkasing, Jesus ha ira kasingkasing nga hunahuna, nagbag-o an ira kinabuhi. Nabayaan nira an ira pagigin adik ha illegal nga droga, an pagigin hugador, pagigin parahubog. Aanhi kami yana dinhi, nagsusumat kami ha iyo parte kan Jesus, kay nag-aaghat kami, kay nag-aampo kami ha Diyos nga an kada usa magkaada hin Jesus ha kasingkasing nga hunahuna. Kay ano, kon may-ada kita Jesus ha kasingkasing nga hunahuna, mas magigin maupay kita nga tatay, mas magigin maupay kita nga nanay, bugto, asawa, anak, okay, sangkay, kon may-ada kita Jesus ha aton kasingkasing nga hunahuna. Ngan kon kada usa may-ada Jesus ha kasingkasing nga hunahuna, maupay an pamilya, mas magigin maupay. Ngan kon mas maupay an pamilya, nagigin mas maupay an aton nasod. Kon may-ada la kita Jesus ha kasingkasing nga hunahuna. Sanglit nag-aaghat kami dinhi nga magkaada kamo pagtuo, kay asya gihapon an resulta han may-ada pagtuo kan Jesus. Okay? So, amo ito pahinumdom ha aton han Diyos. Nga natuod ako nga diri ini hiya aksidente. Ginplano ini han Diyos nga makabati ka hini nga maupay nga sumat para ano, para han adlaw han imo kamatayon, maaram ka na han katalwasan. Yana, kon diri naton kakarawton an katalwasan nga ginhatag han Diyos, aton na ito sayop kon kita mangadto ha karat-an. Diri na ito sayop han Diyos. Okay? Isa-summarize ko la, para gihapon an mga bag-o nga umabot, na an Diyos naghatag hin katalwasan ha aton, pinaagi han pagtuo kan Jesus. Okay? Kay tungod nga an kondisyon han tawo, nakasala an tawo, tungod hito, an tawo tikadto na ha impyerno, kay tungod han sala. Pero may-ada paghigugma han Diyos. Nag-offer hiya hin katalwasan, pero ini nga katalwasan, maangkon la naton kon kita matuo kita kan Jesus. Okay? Gin-aaghat kita han Diyos, diri naton patig-ahon an aton kasingkasing kon makabati kita niya boses. Karuyag sidngon, gusto han Diyos nga an direksyon it imo panhunahuna, ibahon mo na. Kinahanglan it direksyon it imo panhunahuna, matikadto ka na ha Diyos, diri na harayo ha Diyos. Matuo ka na iya, susundon mo na an kaburut-on han Diyos pinaagi han iya pulong. Okay? Mag-closing prayer po kita. Gin-aaghat ko kada usa nga magkatukdaw, iyo na talakuan aton tuhod. Salamat po. Ipiyong po naton an aton mata, idukot an aton ulo, mag-aampo la kita. Kon may-ada man dinhi nakaintindi han mensahe yana nga adlaw, kon may-ada man dinhi nga tumuo, nagkaada pagtuo kan Jesus, ipakita an imo pagtuo kan Jesus, ayaw paghunahunaa it imo sapit, prente o likod, hunahunaa an imo relasyon ha Ginoo. Kon ikaw kinasingkasing an imo pagtuo, ipakita ha pinaagi han pag-alsa han imo wala ngan tuo nga kamot. Buligan ko ikaw pag-ampo, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, salamat hin duro han imo paghigugma. Tungod han imo gugma, nagkaada kami hin katalwasan pinaagi han pagtuo kan Jesus. Nagaampo ako, Dios, nga kon may-ada man didi kinasingkasing an pagtuo, buligi an amon pagtuo nga magtubo, proteksyoni an amon pagtuo tikang ha kaaway. Ginaampo ko gihapon an empleyado han DSWD nga kon nagaagi man hira hin problema, buligi hira, tagai hira hin kusog, ngan solusyonan an ira problema. Ginaampo ko gihapon nga yana nga adlaw, tagai hira hin kalipay ha kasingkasing nga hunahuna para maupay an ira serbisyo publiko. Nagaampo ko, O Dios, nga yana nga adlaw, magkaada hin successful nga transaction dinhi ha DSWD. Bendisyoni pa ini nga opisina nga DSWD, ngan ikaw gihapon maghikap han mga tawo nga magkaada hin Jesucristo ha kinabuhi. Dayawon ka, Dios, ha katapusan, ginaampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Magkalingkod po kita. So, damo nga salamat po han iyo pamati. Mauna liwat ha iyo. God bless po. Ingat po kamo. Salamat. Opo.